Anto, ora ku Benny ta favoresé Leoncita, e ora bo mester puntra bo mes, dikon bo ta favoresé Leoncita? Pasobra e ta un deskonosí di bo? Really? I ke men tur hende sa ku Leoncita ta un palanka di avp. I es mas, e ta mas palanka di Mike Eman ku di Benny mes. Esei ta e realidat. Komprendé? Entonces, ora ku bo ta wak e kaso, lokual mi esperansa tabata ta, ora ku mi a afiliá mi mes ku avp, mi speransa tabata ta, avp tabata den un situashon fastioso kaba pa motibu di Paul Croes. Tabata tin, mi a mira ku den pasado Mito Croes a papia di integridat, a papia di deugdelijkheid van bestuur ku tur e kosnan. Ke men, mi a kere, bo sa, e partido ta den un momento di krísis. Mike ta den un momento di krísis. E ta bai rekapasitá, e ta bai reflekshoná, e ta bai tuma un otro rumbo pa e partido na bienestar di e pais, pa e bon komun ku e ta gusta papia di dje. Pero en bes di hasi esei, na aña 2023, 14 di aprel, mes ku awe, un 14 di aprel, lokual Mike a hasi ta el a yama un fiesta dilanti kas di partido. El a yama un fiesta dilanti kas di partido pa selebrá un sentensia di Benny Sivenia. Es mas, ora ku bo ta wak lokual Mike ta bisa dilanti kas di partido, e ta kuminsá akusá e hues di ta korupto pasobra e hues a duna Benny kastigu. Mi ke men, unda bo ta bai den un pais unda ku bo ke pone lokual ta malu zona bon i lokual ta bon zona malu? Bo ta trosiendo e bèrdat i bo ta korumpí e mentalidat di pueblo i bo ta duna un mal ehèmpel pa e hóben. No? Dus ora ku esei a tuma lugá, mi sa si bo ta kòrda Farah, e Mike a kore yama un reunion, un partijraadvergadering. Ora ku el a yama e partijraadvergadering, esei mester a tuma lugá djaluna 17 di aprel. Anto e lokual nan kier a papia riba dje ta si Benny ta keda den parlamento representando avp of no. Pero bon, e asiento nan por kita e asiento for di Benny, pero nan por a tuma un desishon i bisa, bo sa Benny, tanten ku bo ta den e situashon aki, tanten ku bo no a aklariá bo nòmber, e ta importante pa bo tuma distansia un rato. E ta fasioso pero na benefisio di pais. Pa nos duna un señal ku nos ta tuma e kos ki na serio, pa bo duna un señal ku integridat ta importante pasobra integridat ta mishi ku e futuro di nos hóbennan, pasobra integridat ta mishi ku e parti finansiero di bo pais pasobra bo no por tin ningun pais na mundo ku ta próspero unda ku tin bandides tur rònt. E no ta eksistí. Ora ku bo ta wak un pais pober, bo ta wak un pais korupto.